Karbi Rong Barim Nagaland hoy la horijan Khatkhati malom aduya hoy kacharai kom japhan hako fisar kaya hutpen kachukim tanga rong barim non puthot kepareng thu japhan molenteron pen japonsi kedamtang surihinira inkoirai sening kan pen pangchengsi re-establish ponthusi kadok kawe asai klempon la solong don pharo ke thomra phokep non an men cha thapon lo bonta la song bong kadok kawe chapachini ponja phan pura isi tongsekot pen kachingrum amai phaponsi mai padupon mai long Karbi Rong Barim management committee amai phu molenteron pen kachepai phupon amai long chunbang prodip dera bulet bepi Dr Lipson rongpi desoiteron ananterang lapen pinang an man pengkido tum chetong dut mai long Karbi Rong Barim management committee amai phu molenteron pen labang so Karbi Rong Barim alamu angton pen than pajami ponsi ahoy along Karbi Rong kido ke tha kapang tang pon je phan che than che pare pon la som thak thak che tong duna tum pen da long ri long pat ka cherai kom pon je phan ning ke pat helam jumesen alam than pon rinti lapen labang so Karbi Rong Barim along men ke do tum an prabjin pen hemrit kachikim pon da frang je phan la chitia chiklo e jonang bong patang nang ji alam pachini ponsi kachetong anang bong pen choran anisan chorap sar pensi mai pajut pon koi thongke ba phike kangboi ke 100% sure lasi la so long ke nili tum bang ke ma duk along le mane private along le kithi la putaka li sorkari along le sorkaman along le kithi la putaka li nili tum ma kache bohong tot bang ke la ke bagan pen la horizana bagan pen Nirmal Kumar abaga latum abang ipu piphan nang plung piet pen latum nang plung piet lo to thik ase bagan solai lo behni thom chotikang lo la pen dat Hanuman Tea Company bhan pilo Hanuman Tea Company dem ta bank pen poisa ram thuplo hala haya tangka maha ka chitun e mat a bank a kagos potro anda sis det lo la pen der bang ke ompuing tv pen pele kheze alang tum a ompuing tv ga methang soyong kali apinan jitu karlitang Robin Romo alang litum pen chelang si NGO isia men pen alang litum Kolkata long pen alang litum isia nam det person se ka chipaklang dolo voi pita la so kin nam document da complete kali ama council sort of mutation claim pino daklu kobusi claim bo inut bang dolo ha koi ma sor voter id ave inut bang liputa long legende se nam pusta valid document ave ama si la soang bong advantage en pen da ke che ke bia so tumbang bui plak son lo la so ke bui plak long ke still society bang ke lituma society da acting dun bom karbia khai ke since Karbiang long bolo da guardian itim lo guardian siba bang ilitum cheteng ni nang ne bang arum ki do naya por ke iphu bi kai hud dolo ki thi ki jang ga duga wege bang ar nam to khudlo sidha sidhia kam claim mang mesen kam claim mang long ri long pat cherai nang la so moto pen nilitum pini bang tharo pho truck so se armu nilitum ladak jitu Karbi Rong Barim malong pini jitu hem tan nilitum pinangan hem chikim pon lo lasi la October chiklo bang nilitum by October 30 nilitum isia kiba ke endo je ahem tun tin dame do repo la pen non register ka entry tang nilitum near about 300 286 87 nilitum ladak register entry long elo la pen long le ka settle tang si 250 ghor parlo non bang ke la constituency ke la doctor overlapping ajak ke non paka field pen la pu an bang la ke che ke be sotum lo setala paka field pen la pu hi part bang ke borjan long da luchok do aben ke amep ching than pong borjan dumang bong nang do plut si donsri an nang to clock si ako la horizon bang ako bukajan emisi andar sido lasi la solong nil dum matha bang ke social political kaduk kawya danger sido ildum bukajan homos season son da molas ke 10 seat open for all long dunjuina ka feredo nildung ela silah borjan surubothar nildung ha nilip thur pak lo ha bi thung reng thaman na hok pada doet nilitum an tanda welcome na nildum a homos thi mane bhan ki thi jogi palam ang we phis itame nildum on to bang khai ning sipu Bihar UP Bengal ben sigi bang mi bulote dokmuka karbi ta dak nang jui mi ma hem mi hum nang chiki mi ma pa kama tha ben si nilitung ke claim mom lo claim me pick nilitum my expectation ben double akam si chundalo nilitum September October open nilitum public domain long wan lo je la chiklo joni bong rong pa successful lo wan monang bong nilitum develop pigan lo road pan ma kati atlo 300 ghor le kai nilitum household long le phelang tan nilitum settle jab lo dak buka jan penananterang Karbiang long live